A ni dzuli afha Khubvi na ini na? Nṋe ndi dzula Khubvi. Zwino habe ndo tshimbila badi nda swika na ha Luvhimbi hangei ndi tshi khou ṱoḓana na kholomo dzanga nda vhuya nga dza Makonde hafha. Ri kha ri tshi khou amba na nnyi vhone vhone hu vhone vho nnyi vha na khou sokou halifha foununi. Ndi ri ndi Vho Alfred a thi khou halifha ni hu tou vhona uri arali muthu ndi tshi khou mu pfa zwa uri u khou nyita tshiḓahela. Alfred ufhio kha vha Zwi a mbora nga maanḓa hezwo. Vho Alfred vha gai? Muṱhannga nda ndi khou ḓi amba lwo fhedzisela ndi ri ndi Vho Alfred ndi dzula Muhuyu thi ri zwi amba zwori arali ndi tshi khou amba na ini nga heyi nḓila ni songo tsha dovha na mbudzisa ini ya zwi ḓivha zwori ndo tswa kholomo yanga thi ri. Vha vhone vha founela muthu arali vha khou lila vha daila nomboro. Ndi ri inwi no no ntswela kholomo kholomo yanga no i dzhiana. Hu ṅangani kha vha ye. Kholomo yanga no i dzhiana.